Maisa. Napuratian na boy tan patupahami las marohamu. Gabi mak gabi. Jihami nungay manukuma ala dok pasahat tabi napuratian dihamu na para musik nami buha aboy lanjutron nami dak kaulon nami. Gabi mak. Gabi ma jala horas. Jadi pelate ma di Tuhan mau date manang dihita sa luhut na. Ope dihamu na para musik nami. Gabi. Asal tong dibuka kami ak kaulon nami. Naparjolo sa hali Alua-lua majo tuamat tadi bata si topa langit do tano rodina sa isina sa luhuna. Maula tema nungga dia luluh ko tuamat tadi bata alua-lua ma tutuhatta Yesus Kristus si tobus dosa si tobus sahata hajahato dak hajol maun. Asarotong iya siya dosa, iya siya kanasahatan. Asal lagi betama, badabok dak kapasupasu sa na taluwi ma di bawah na hasuton. Pasaha aluluma tu Yesus Kristus. Maulate ma nungga dia luluhok ko, aluluhom ma tutor di porbadia, silihot dame, dohot silihot las niroha, asa saluhna ulaw di basa sadaron marmula di bagasa dame do di bagasa las ni roha ado luhod damang ma maulate ma asa syajul na mula-mula syajul mula jadi asa marmula kadadengkan marmula ka nauli marmula ka pasu-pasu di hari pun hasuto di basa tikyo di akan namang ulah-ulahon ope badamang magodang mula-mula. Maulate ma nungkay beko godang mula-mula pe bay ma godang sopa asa sopa hami do ba amata raja inata solibada ati buha anong jaka pagkateon nami jaka pangalahon nami jaka pelaksanaan na hulang lobi asa rotok kami marsoba do ba raja inata solibada bay ma godang sopay. Maulate ma nung kay beko godak sobay ope bay ma godang liat asang kia totong liat panggabean liat perhorasan liat akapasu-pasu tubo na hasuhuto di basa sederon ope bay ma godang liati saka suhuto perjolo masuk kusosong ni baru mangihuk masudi. Ya, bay baris dua. Ya, bisa bilang kain tanah, ya. Dihuton. Balkuni ang bolo, balkuni. O dabi ka hula-hula ni Busilio ni. Ya. Lanjut.
Nungay pa, jumuloy taman si patakasan natin. Taluwi man di ba na suhuton buha. Si kaya marmeme mahita tuanak daw prameta, manang jumulo mahita masisisukan. Isi mahita marmeme, isi masisisukan. Ate, tawa nagtiki. Okay, dosoro ka. Jadi songoni madihita na marhamaranggi. Sesudo tiki. Jadi disomahita marmeme anak do parumeta. Barulah disomahita masisisukan. Na maniuk na maniuk na manabay. Dihitak na marhamaranggi ate. Okay. Jadi Tuhan mo na bulu nami. Bere nami. Anon hulog kami betiki Tuhan mo. Kami mau coba jolo parmeme anak do parumain. Oke. Jadi pajolo hamu ma salak katu jolo. Jadi songonima di hamuna para musik nami di bagasan ng bason. Dinalah parmeme mahami tu anak nami dohot tu parumain nami. Ope baema musik parmeme. Lihat perlengkapan Macalo.
Tuto nate. Mulutup pe songoni dalan ni memenami tu anak dohot tu parometa. Ang giat ma gawe makohon pasu-pasui tunasida setikyon ng tutik di atka alina mangihut. Hati na tua-tua madokon dak sudah pulung nang sosako jadi balia. Dak sudah uhum nami marameme tu anak dohot tu paromait. Napya kamapenen na sosadia. Matutu. Just ngoni ma anong pemadapay hata hita? Sada hata mahita? Oke. Jadi tikyon pasahatay ma tuhamuna sa luhut na boru bere ibere nami. Hula-hula na. Idoro namin yan. Isom mahami pasahaton soban namin. Kolong nirohan namin. Tuparaman namin. Dang adong piano na sara husus tu boru be. Dangi? Mau dia ada tong mana sama ni? Isa may tama mo sa akin. Aw ma to? Oh, bakar do. Siya do. Kurba. Okay. Atong mana sama ni? Kita sa luhun na boru bere manang geleng ni hula-hula Tyson. Nahami na siya kuta, na siya muara, nang nadihutaon. Siya may Tyson rapa, siya dabayan ang may tadangi. Okay. Atong mana sama ni? Pada nami. Songon ni doni na tua-tua madohono. Balit tang pagabe ma tumadako si kadua. Hari ini hami na marhula boru. Gabe marti paudoloan. Dison lauro mahami madapotan hula-hula nami tagdemoy ma dison paraman nami. Pasangaton nami ma kolong ni rohanan. Saya mata di pertama na manggohi pasu-pasuna. Bahan mama langsung godang olop-olop.
songon ina tua ma dohonon nami ulak kon. Sititi masih gopagolang pangarahu na. Tung otik sosadia na terbaik kami, sobanami, Tuhamu akasaluhut hula-hulana. Saya mata di batama manggohi pasu-pasuna. Upasatami mamusay Tuhamu. Jadi songoni mah dihamun na musik nami. Gabi mak gabi. Ana totong do wa kagalangan mas batu hami. Dapotan hami dakar ring diskusi wala pe pasatay mah Tuhamu. Gabi mak gabi. Jadi gabi mah jalah horas dihamuna sa luhut na amang bolo nami. Bere iwela nami do simatuan ibolo nami. Di bela satikyon hubele kami do sialas ni rohamuna. Rodo hamu merasob pada pak kami akahula-hula muna. Huhut do di beka muna marabunga-bunga tangan nami marhiti-hiti ringgit na sitio suara na pinatupa ni amata pamaretay. Aleman hiti tangyang nami. Asarotong ma itabe tuhata madihamuna kapasu-pasu. Si kebe na niula sinul na kabinaan. Horas masaluk na nang diak kadol mao. Disaluk na kapabenan namin ang tanabalos sa amin. Alay, tono na ay masong nahatin na tuwa na madokon asa tu sangkara maporek tulubong masatua. Sinul man na pinaham gabi man na dihulan muna. Horas manang dihadol mao muna. Matutudyan ng ape. Ala nong roha mo marasopa do pag kami. Bahami pe tamama rohami di napasahatos tabi-sabi. Tuhamuna sa luhu na raja niyang bolo namin. Ay songoni madita suhuton, mulutuk be pero pautusan memberang do torop ta ate. Dinapasahaton sabi-sabi, tuhela do tuburuta. Sa dami tate. Di songoni madihamu na bolo nami, bere-bere nami, asabe kamu mapalek ka pamudisi, asaro hami lapasahaton sabi-sabi. Tuhamu na salu na raja ng bolo nami. Mula dari raja nami, dinalahoroha muna pasahatos sabi-sabi tuhami. Morohami galing muna, ngados rohan nami, kauli rohan nami raja nami. Muna tama. Jasa ada paruhata, dia sahatan naima. Hami ma mangido mek nahamu. Hami ma. Oke, jasa ngoni ma dihamu na para musik nami. Hatan atua-tua mandokon ni tahabu ekio binatu panuhatan. Bae ma si tio baru ma tuha sahatan. Horas. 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 Jason Gonima dihitakan nama Hamaranggi. Hula nami. Hula nami. Hula si jalo titimbalaku marga sinaga. Hujau hayu mahamu tulang. Asa masuk mahamu marpagun di alaman. Songoni tulang nami. Tulang lubar raja. Asa masuk mahamu. Bona tulang situ morang. Asa masuk mahamu. Songoni boda nyari tong lubar raja. Asa masuk mahamu. Songoni hula na poso, hula na Hamaranggi, bahasa ribu doho si matubang. Merpuguni alaman nama kahula nami salhuna, ope pendamang ma musik na nakopatusi.
pasahan tamu matuson. Tuhan bilang nabion. Iya. Makanya di aming bolu ini sih. Oke. Tulang kami silaga sa bulong ma, silaga sa bulong. Bison ma silaga. Bison ma lumbang raja. Iya. Ay. Jadi songonon masawati kate. Di mana makalason pasupa-asu bagas perdongas saripeon ni berenami. Nangrak manguduruk kita nak kiningan tu bagas coroni Tuhan. Songon las ni rohanami, diamu raja ni pamuron nami, rodo hami tulang, sinaga nasihat toba, do nasihat tanah Jawa. Nakin adong huwag kami harbuay pir. Dang bolo na huwat tusi, dang pola manggorah beras pir amin anggo di songonon. Saya ulaun na asing manon musiate. So nino te raja ni beru. Alaya sa tanda hami naro hatahanon nami mak. Jadi songon idok ngisi tua-tua ma dohonon. Asa pirmain na poki bahul-bahul pas salongan. Pirma to dinito saluhna. Luju-luju ma nang pas samotan. Ikaw din ang sahat tamu di bugod nila naman nami. Laos tibuk kamu doa ka bolas pir si beri todi. Hari madokon. Asima tuntong rohan itu hatta. Songon idok na tua-tua. Asa pirma poki bahul-bahul pas salongan. Pirma tututo din nami akageleng muna. Jotut-jotut ma daliannya ka pangomoan. Nang hamupyak ka raja ni hulun nami saluhna. Asa rotong ma dilihot tuhata. At kahahipason. Dohot at kagajang numur. Asa rotong hamu na gabi adong. Mamuda-muda hami keleng muna. Tutik-kitik kaya akka ari na mangiyut. Isongoni mahata pangapos ya kami keleng muna. Maradong amulate. Jadong ape di hamu nakahulun nami saluhna. Alanok sahata muna didibugod nilaman nami. Hami pe tamama hami ro. Martoba pagkamuna sa luhut na raja ni hulu-hulu nami asa atur rajayma barisan na asa dotong bagak kami ro marsoba dobak julo ni rajay atur mabarisan natin raja nami asa roh kami marsoba tuhamu na raja ni hulu-hulu nami kita suhuton asa borhatita lao sumoba hula-hulata sa luhut na Allah borhat suhuton Lahom rasoba tu hula-hula nami. Ope bae ma godang sobay. Bae barisan, barisan. Bae barisan. Iya. Buksol pun basahan tayo matuhamuna hula-hula na niya bangan. Sigalinggi. Sabi kamu mo pagkarani o raja nami.
atas. Tuk tohodo pak ni gaja tu pak ni ora. Tuk tohodo hamo akanak ni raja jala si botoroha. Di ru ni ada abata kotai rodo hamo marsopa maradupuk kami hula-hula muna. Di uduk marsopa mardung jari-jari 10 uduk ni si majujung. Las rohanami laos di mare-mare hamudum se tangan nami. Marhide ringgit si tiu suara na tinokpan ni pamaret tatai. Mauli ati mani Tuhan, mauli ati manang dihamu raja ni boru. Asa dohonon nami masongon nilok ni si tua-tua. Asa pati main nahuzur di jolo ni tapian. Manang tu dia hamu raja ni boru mangalaka. Saya di sima hamu da botak pasarian. Asa umu saya taruh hamu na tuha abi hula-hula umna awam. Asa pakot namar hal tu na tubuh dia gata di robian. Horas mahami raja ni hula-hulamu. Nama jalo. Ringgit si tiu suara na pinasa munay. Sa itu gada nama dia musik ni na mga leyan. Atong apara si doli. Atong asalas rohani raja ni pamurota. Terlumobi di bere manang pahupumu. Si sada gondang mahita. Tabay malas ni rohan na sida. Jadi songonom termasuk ma berek kudo burukku songoni malay do ito. Tabay ma akan na kan alas ni rohatay tawan pati. Buah madus marwata si sada godang mahita te. Labuhu takok nga matani ari. Pade nami. Asa marolo polo pami marlas ni rohado raja ni haburuan nami on. Bahay majo mang godang na hupartusi.
Ido. Amang pada nami. Nang duan nami matur-tur nami. Atong patupahamu mas yani. Kodang hasahatan las padumu atu si tiyo-tiyo na. Las makarasom na ita sa luhut na. Horas. Jadi sa una katulang, mula di hamion makan berjalan do. Ibebere nami, iburu nami. Ison rodo hami, songon makalason. Dinaong mamuka rumah tangga ne baru hamu. Sagia ma di pasaut amat tadi bata akan asimita ni rohamuna. Tarluboy ma di ang buru nami na buru nami. Malutuk songon ope haroro nami siya pipitis di cabang sa musir tulu. Torop so tiga hami. Alay tangyang nami tu amat tadi bata. Pinita ni ulaw na pinatupamuna. Dinamajalo, mga lehon adat na hopartu adat na pinukan ni uputan na parjuloy. Labo man niluluan jupan ng jalahan. Sayang ma, libere nami, buru nami, gabiru matangga si Kiriwon. Dito nga tongan ni keluarga, dito nga tongan ni masyarakat. Jala halomoa ma di tonga-tonga ni Huriyai. Amang boru na boru, dangadong nanay si pasaton nami, tangyang do siya kami hula-hula muna sa luhuk na. Malotong penon, terus bulok si pasat kami, dalam marhite-hite ulus. Mangkongkom matotin nami, tu anak ibere nami, tu bere nami do tu boru nami, asa anggiat di pasaut amat tadi bata, sa luhuk na ka nasinakap ni rohatta. Sa halinay, selamat berbahagia diberi nami doho buru nami siya sudi pinopar ni doga sinaga na adong dilihat pertibion terlumuwi ma na di cabang Samosir Tulu terkhusus na di sektor na di Luaton di mahata nami emang buru na buru tepeng sorbat gua mahamu jala takas tugu-tugu kopu asang giat adong nalahom mga leo nakapuda na uli na denggan sa luhu na pinopar ni emang buru doho na buru nami so ngoni mahata siya kami sidok buti kita pay amang sekretaris ma molake. Jadi mi masuk mah hula-hula nami bona tulang dohot pangulian ka naposo ope bae ma pano munomon nai. Langsung patulang, langsung pak. Ya. Ya langsung pak, kuras pil. Ya.
masong hanan ka tuwa naman dokon sabi naman poki gol balo pastalongan. Beri menotong to dinami geleng muna. Tutuk madalan yak ka pangomuan. Alay manang buhape tulang. Ala nok sahat tamu dipugod na laman nami. Kami tamamaro laham rasom padopok tamuna. Raja ni hula-hula nami. Wala tema. Jado pwede mo na para musik ngami. Laho rasom pamahami tuhula-hula nami on. Bona tulangon. Do hula-hula niya ka naposo. Paema musik nga kodak sobay. Yeso ko ni matulang molosok. Jadi masih panganon ma rajai. Ipatupa do. Parhubas masih panganon. Jadi tikyo no pasahatay matuhamuna hula-hula namin na niabangan si Kalingging. Korupta Markasilegan. Dihita hula-hula na niya pangan. Sigalingging. Boru bere do hoti bebere. Sahatu paparan ni putya Raja Sitepang. Sahatu paparan ni putya si Raja Nabaton. Parna. Boru bere do hoti bebere. Suang-suang ni madoho na dua-dua ni huta. Dong asa huta nami. Na Rosya Subul. Tarlumobi madi sangamu tulang nami. Si Rait si Hotang. Suang-suang ni madoho bona tulang. Bona niari. Do opong nami, hula-hula nami, si batuan nami sa luhu na. Sa hatu, si batuan nami na poso. Sa parjong-jong kita karaja nami Raja Bolon. Iya, ali dia hutit kita. Akaboru, huti amui. Iya, hanok kita, hanok. Awas dia kok, jaga dia kok. Iya, horas. Iya, horas. Iya, baik na bang diba? Iya, langsung ma. Ako maberek kamu. Iya. Ay, amaga. Iya. Iya.
baris kita khusus. Sampai husadu, sampai husadu. Oh, iya, sampai husadu. Iya. Iya. Iya, tatur barisan, tatur barisan. Iya, pada iya. Iya, pada iya. Ah, iya, pada.
Kalau ate naong di hamu amang boro nami Siregar, inang sahat kami dipugo nila mamuna na marapang na madjalon, si Jalo Sanga do dua si Gonggom na sa isino. Molope tugsongon ini kit teringot dia kapar buepir kamang boro. Molope dang riris samu sa luhu ura madapo kapar buepir. Ang giya matangiya mata di bata asa pirma poki bahul maparsalongan. Pirma tong saluhu na kapar sobo muna amang boro nami marga Siregar. Sa luju-luju matong hot di hamudalan di pangomon. Alay manang nasongod dia pihak kamang boro. Tadanong sahat kami dia darah na bidang di bagun alam menaon. Dolo di juhuk kami majo dia kapar buepir. Jadi songon ima di hamu hela nami manang nabere nami. Sahat tamu di pugo nila man nami, tamamahami ro, sumabahamu sa luhu na raja ni hulolo nami, radi marajay, songoni mo pasahat kami mardongan mulate maraja nami. Mahuli ma aka raja ni mang boro. Kami asuhuton lahom rasom padompak hula-hula nami on, bay magod ang sobay. Narohan Iya. dia ma, sa bulus pa sana taon tulo sana. Iya, burus pa tulangan pertolongan, tulangan. Sana. Iya. Iya, pada iya. Wah. sedikit ya. Kalau masalah maju hujung desa. Iya, boleh dulu. Asasian kado kan. Iya, oke nggak boy. Iya, pada. Wah, iya pada. Iya pada. Wah, iya. Iya. Terus. Iya. Iya, mahu. Iya. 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 Iya, pada.
songoni makatulang. Raja Nyamang Boru dak kasuk hati kami dak kabilangi kami las neroha nami. Marulupodo do badadah do to dinami. Tada dohamu akamang Boru nagugumang ula napadok masari dohamu. Adong hatani na matua ditarik na kotor-kotor madedikan dok kaibing-ibing. Kami kahula-hulamu si marga sigalinging saluhut na mado rombongan. Ibig kamu do jari-jari nami mardongan hepeng. Sialani tangyang nami tomat tadi bata. Tudulok mahamu daputan babagan na lomak. Tutarob mahamu daputan mol na tiyo. Alay manang nasongod di apyak karajaan ni Mang Boru. Molo siyan kami kahula-hulamu marga sigalinging. Dang tudal kami marmemeana. Dang tudal kami marmebe Boru. Alay manang tuksongod di apyak no diak kami menami di kamu sarahut na raja ni Mang Boru nami. Las marohan ibadamu, las marohan itu. Songon ni matawalan ate tulang rakyat ate. Olo ngalaman songon dia pe. Sonia baka bapate. Tong ma tadi ada maka katung ta unang sampai bocor kalau ni nama sinonok kuat jolo. Jadi rade mahamu Amang Boru jong mahamu. Iya, do pengantin. Dia na burkon. Iya. Ipajolo Na patut di jolo mate. Iya. Iya, jadi songon ni madihamu partarias nama lo. Panggora na suko tulangit. Parsuara na tandos tutano. Parmusik situ pusduluk. Las rohan nami marulupulo badah doho di nami. Asa borkat kami marmeme hela nami doho Boru nami. Lau suhuguk ma doho mamohol. Asa bay godang parmeme pado mutu godang pohol-pohol. Takas bay pada nami.
Lagi ba ini dia? Iya. Si hudur kau tinggi mas. Iya. Lagi ba kau dia? Iya. Lagi Portarias. Kurang-kurang tak kamu.
dalan nami martang yang may tomata di bata tarlungo bima di boru nami di son na mangajari hodo kami boru asa malohon non maniok puro lo jadi asa buhay mo se dibayar kamu ada mo tarlungo bima di tonga-tongan ni keluarga marga Siregar suang songoni ma doho di adopan nami at hula-hula mo marga Sigalinggit jadi songoni ma mang boru las marohan ibadah mo las marohan uduton dinu udut pahon nubot ka debata ang giyak matutu tangyang mata debata de tangyang nami asa tonggi mayatong tugula asi mayatong tusira nalaw pakyaw muna asa sigad dua orang ni podod-podod asa da gabi dua na tulu gabi 10 na may pakyaw muna sa luhut na raja ng buro nami maulate ma dihamo amang buro Dulo ni si Manindon na baga do panatapan pa masidyo los apehom matuha sa katan takas may bedamang. Iya, sana dua tolu. Horas. Sokoni ma Amunaka hula-hula nami Kami, Rodo Hami, siang keluarga besar PD Perjuangan, Ima dan mengucapkan selamat berbahagia di kedua mempelai. Saya anggiat ma kata pasu-pasu na di pasahat di amat pastor siang kuriai gabe lian may di ihamu suang songoni nang di keluarga buai hamu gabe sikiruon di tonga-tonga di keluarga nang masyarakat terlumbo bima di joloni Tuhani. Jadi ima saotik kata pembukaan siang habi kata ini tambahi dongaku mamuse siang DPC oleh ate. Inama, din namin nasod sa ngunong mate. Dang namamaksaho maning nahisa di iba makatay, lek kusregar ate. So ngunin man ang di ibu Borsinaga sebagai sekretaris o bendahara PHC harian. Gokondo si Paimao, Jojo Selusan. Sesuai do dia kauda nga sa do tuhami do nga musawlaw, bahkan terkait di dohot tu Bapak Ketua DPD Sumatera Utara, Huber kami dong dison partisipasi na palagi ma sebagai bunga papakna. Jadi barhitema malutong songod dia pedi hinatorok ni hita ka sa paraksi pedi perjuangan molo peholan intina naron wang ale dak boy di kay tukos sa sabon akka intina don ang wakajuda tinggal di kantor na kudi. Jadi lak sumarohani ibui marhiteho din naman salo paso-paso pano ka saripeon termasuk mana yang lek kuda burjon ima baru dirajai baru siat sigaligi baru galiging na siat dairi jebar hitema las marohani damang do dainang saya giyak ma tujulan niya ron jupak song na tua hatani na siat pada perjuangan atau atur haluk ma tugu-tugu di hok di lopu marhite din naong marhok ripe yan ang konton sa mamu tujulan niya ron pwede upapu satu na marnini satu na marnono amin son ang may boto hamya ka guru-guru na idok na tua-tua na purdo lalu na sardo ng barita, bulong nila pedang, solo di bulong ni Birak, ang hamu parmusit terbarita lo maring na dia. Apalagi di ulaw sa daron, ang pita-pitana na solong doon na marekining isi. Utaras perhampen no. Paim mamusit tortoran namin, tabubi kayo dalabaga tortoran. Ang rekening mo yakon no, kiri petaras per melalui pita-pita. Baik. Loltuk.
Kusitio Dio.